Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita pada pagi ini. Walaupun hari ini public holiday, tapi kita tetap memanfaatkan hari demi hari berlalu dengan amal-amal yang bermanfaat. Lebih-lebih lagi, topik yang akan kita perkatakan pada pagi ini sungguh berbahaya. Itu sebabnya kita perlu tahu bahaya ini yang jika ada pada seseorang sifat tersebut, ia bukan saja boleh memusnahkan amal saleh, tapi juga boleh memusnahkan atau merosak akidah. Topik kita pada pagi ini, hindarkan sifat hasad atau dengki. Lebih-lebih lagi kita orang-orang Melayu, sehingga di sesetengah negeri ada semacam bidalan bukan Melayu namanya kalau tidak dengki. Sama ada kita setuju atau tidak, begitulah bidalan yang selalu disebut-sebut. Sebagaimana untuk bangsa lain, tidak Cina namanya kalau tidak curang. Tidak Melayu namanya kalau tidak hasad dengki. Sampai di mana kebenarannya itu sila kaji masing-masing. Rupanya dalam pandangan atau kacamata Islam, hasad atau dengki bukan hanya dapat membinasakan kebaikan seseorang, tapi juga boleh merosakkan akidah seseorang, iman seseorang. Nanti kita akan bahas. Nanti kita akan jelaskan sebab-sebabnya. Ingat hadirin,
dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Menurut Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, tujuan kita belajar ada dua. Matlamat pertama kita belajar atau mengajar supaya jamaah atau audiens laksanakan. Itu namanya ta'limud doa. Kita mengajak seseorang agar melaksanakan amal-amal tersebut. Seperti ikhlas, tawakal, mentauhidkan Allah, ikut sunnah Nabi, berbuat ihsan pada kedua ibu bapa. Itu namanya ta'limud doa. Ada satu lagi tujuan, mengajar agar jamaah atau audiens jauhi, hindari, waspada tentang bahayanya. Seperti umpamanya kita mengajar tentang perkara-perkara yang boleh membawa syirik. Bukan untuk diamalkan, tapi untuk dijauhi. Seperti guru mengajar perkara-perkara yang disebut dengan bid'ah dalam beribadat. Jauhi. Termasuk topik kita pada pagi ini, hindarkan sifat hasad dan dengki. Dia termasuk ke dalam jenis pengajaran yang kedua yang dipanggil dengan ta'limul inzar. Guru mengajar supaya audiens jauhi. Semuanya lengkap dengan dalil dan hujjah. Itu sebabnya kita jangan jadi murid atau follower yang ikut secara membuta tuli. Yang selalu diistilahkan dengan blind follower. Blind follower. Mengikut secara membabi buta. Atau mengikut secara membuta tuli. No. Itu bahaya. Itu sebabnya ada satu kata-kata indah. Orang awam belajar gunanya untuk menimba ilmu. Seseorang belajar bukan menjadi peta'assub guru. Kita belajar bukan untuk menjadi insan yang fanatik pada guru. No. Kita belajar supaya menambah ilmu. Apakah perkara itu baik untuk kita laksanakan? Itu namanya ta'limud doa. Apakah kita belajar dengan lengkap dalil-dalilnya, perkara itu tak elok, agar kita jauhi? Itu namanya ta'limul inzar. Okey. Topik kita pada hari ini, ta'limul inzar. Kita dedahkan betapa bahayanya hasad dan dengki. Kita baca. Hasad dengki adalah penyakit kronik yang boleh membinasakan tubuh badan manusia. Nah, bukan saja amal dan akidah, tubuh badan manusia pun boleh jadi rosak. Mengapa? Nanti kita akan sebut jawabannya. Orang yang hasad tidak mungkin hidup bahagia. Tidak mungkin hidup selesa karena ia suatu kezaliman.
dan musuh dalam selimut. Hasad itu sebenarnya musuh dalam selimut yang boleh membinasakan diri. Zahir batin. Hindarilah sifat hasad. Hindari sifat hasad atau dengki. Jika kamu sayang kepada dirimu. Sebenarnya sifat hasad sangat merugikan diri sendiri. Sebenarnya sampai di mana kerugian itu, Pak Ustaz? Nanti kita akan jelaskan. Dengan hasad rosaklah segala-galanya. Zahir, batin, amal saleh, akidah. Belum lagi di akhirat nanti. Orang yang kita dengki itu bermakna kita telah zalimi di dalam mahkamah ilahi kelak. Orang yang kita dengki tersebut akan Allah Subhanahu wa taala beri kelebihan dengan mengambil segala amal saleh yang telah kita lakukan. Allah transfer kepada orang yang kita dengki, yang dipanggil dengan muflis hakiki. Bankrupsi kita nanti di akhirat. Amal kita akan Allah bagi kepada orang yang kita dengki. Hasad dapat merosak amal kebaikan seseorang. Ini sesuai dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innal hasada ya'kulul hasanati kama ta'kulun naru al-hataba. Rawahu Ibnu Majah wal Baihaqi an Anas bin Malik. Sesungguhnya hasad, dengki memakan amal kebaikan tak ubahnya seperti api yang makan kayu api. Api makan kayu api. Apa yang tinggal? Debu, arang, hancur kayu tersebut dimakannya. Macam itu gambarannya. Bahaya sifat dengki. Maksud hasad. Para ulama mendefinisikan makna hasad. Khasnya Imam Al-Ghazali. Apa dia, Pak Ustaz, ta'rif atau definisi hasad? Yaitu merasa benci atau tidak senang hati jika seseorang mendapat nikmat dan mengharapkan agar nikmat tersebut luput daripadanya. Seseorang naik pangkat, seseorang dapat untung dalam berbisnes, seorang yang punya gaji besar, kita pula tak senang hati dan mengharapkan agar dia turun pangkat, agar bisnisnya merosot dan merudum. Itu maksudnya. Makna hasad, rasa tidak puas hati terhadap nikmat yang dimiliki atau yang diperolehi oleh seseorang dan mengharap supaya nikmat tersebut luput dari orang tersebut. Sama ada nikmat itu kembali kepada dirinya atau asal luput. Itu dia definisi hasad. Tapi ingat, nikmat yang dimaksudkan bukan hanya harta dan kedudukan. Orang itu jadi menteri, kita tak jadi menteri. Orang itu terpilih, kita tak terpilih. Orang itu banyak harta, kita miskin. Bukan.
bukan terbatas kepada kedudukan dan harta saja. Termasuk orang tersebut ada ilmu. Lalu diamalkannya ilmunya, disebarkannya ilmunya. Kita pula tak senang hati. Atau orang tersebut banyak followernya, pengikutnya, penyokongnya. Sedangkan penyokong kita tak ramai. Dengki lagi. Sehingga bermacam-macam fitnah dilontarkan. Supaya orang ramai jangan lagi mengikuti ajarannya. Termasuk dengki. Luas masa dengki. Itu sebabnya kita terlebih dahulu mesti faham apa definisi hasad. Itu sebabnya Ustaz buat contoh. Gara-gara tidak faham makna Al-Quran sebagai kalamullah. Kata Imam Asy-Syafi'i, kata salafus saleh, Al-Quran bukan makhluk. Kita pula menentang. Macam mana Quran bukan makhluk? Dia boleh koyak, dia boleh terbakar, dia boleh lusuh. Itu kan menunjukkan Quran itu makhluk. Nah, ini di antara contoh orang yang tidak faham definisi Al-Quran. Imam Asy-Syafi'i melihat Quran itu bukan makhluk sebab Quran itu kalamullah. Kalamullah itu sifat bagi Allah. Sebagaimana Allah itu zatnya bukan makhluk, sifatnya juga bukan makhluk. Nama Allah Al-Hayyu itu nama, sifat Allah dalam Al-Hayyu, hayat. Sebagaimana Allah itu bukan makhluk, hayat. Sifat bagi Allah juga bukan makhluk. Sebab bila sifat hayat di sisi Allah dikatakan makhluk, bermakna Allah boleh mati. Na'udzubillah min dzalik. Quran adalah kalamullah. Quran adalah wahyu yang diturunkan kepada Rasul terakhir bernama Muhammad oleh malaikat Jibril dalam bahasa Arab. Quran itu wahyu, bukan kertas. Karena tidak tahu definisi Al-Quran, kita menentang. Mana boleh Quran itu bukan makhluk. Dia adalah makhluk. Puncanya karena jahil definisi Al-Quran. Begitu juga apabila kita jahil definisi hasad, barangkali kita hanya fokus dengki dan hasad seseorang terhadap harta, kedudukan saja. Padahal bukan itu. Orang itu handsome, orang itu cantik jelita. Kita pula tidak handsome dan tidak cantik. Dah mula kita dengki. Padahal itu anugerah ilahi, pemberian Allah. Di sini bahayanya hasad. Sehingga hasad dikatakan adalah dosa pertama di langit dan dosa pertama di bumi. Dosa pertama di langit, hasadnya iblis enggan sujud kepada Adam ketika mendapat arahan dari Allah dengan mengatakan, aku kan engkau cipta lebih dahulu, aku daripada api, sedangkan dia daripada tanah. Dia dicipta kemudian daripada aku. Mengapa aku mesti tunduk sujud kepadanya?
Kalau ada orang yang punya sifat macam itu, bermakna dia anak cucu iblis. Bangga dengan kedudukan, bangga dengan kekayaan, bangga dengan keturunan, anak cucu iblis. Padahal kedudukan seseorang di mata Tuhan sangat terletak pada takwa. Bukan pada rupa, bukan pada bangsa suku. Bukan karena kekayaan. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, walakinnallaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sesungguhnya Allah tidak melihat pada wajahmu, juga tidak lihat pada hartamu. Sebab yang Allah lihat adalah hatimu dan amalmu. Hati maknanya akidah, iman, tauhid. Amal ini iaitu buat suruhan Allah dan jauhi larangannya. Hasad bukan saja dapat menghapuskan kebaikan seseorang, tetapi juga dapat merosak akidahnya. Nah, ini dia. Mengapa Pak Ustaz? Kalau hadis tadi dikatakan hasad itu dapat merosakkan amalan. Hasad dapat merosakkan amal baikmu bagaikan api dapat merosakkan kayu api. Jadi abu, jadi arang. Di mana rosaknya akidah Pak Ustaz? Bukankah hadis itu menunjukkan tentang amal? Ini jawabnya. Sebab di dalam keyakinan umat Islam bahawa seseorang mendapat nikmat, kekayaan, kesenangan hidup, pangkat yang tinggi, menurut keyakinan kita, perkara itu sudah termaktub di dalam takdir ilahi, di Lauh Mahfuz. Lalu dia berlaku sesuai dengan takdir, karena usahanya lebih, dia orang baik, lalu naik pangkat, lalu mempunyai harta. Semuanya itu sudah tertulis di dalam takdir. Kita pula benci orang yang hidup kaya, orang yang handsome, cantik. Kita pula tak senang hati. Bukankah itu bermakna kita telah tidak senang hati terhadap ketetapan Allah? Bukankah itu bermakna kita benci dengan takdir ilahi? Nah, di situ bermakna rosaknya akidah kita. Betul tak iman pada takdir adalah salah satu daripada iman yang 6? Iman pada Allah, malaikat, hari kiamat, rasul, kitab, dan takdir. Iman pada takdir termasuk bab iman. Nah, sekarang orang dapat kesenangan hidup. Dia cantik jelita, dia handsome. Sudah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Kita pula tak senang hati. Nah, di situ jatuhnya rosak akidah kita. Na'udzubillahi min dzalik. Yes, betul. Kata Faridah Abdul Rahman. Itu bermakna kita telah memprotes Allah. Na'udzubillah. Ketetapan Allah kita protes, kita kritik, rosak akidah kita.
Sebab di dalam keyakinan umat Islam bahwa nasib seseorang telah ditetapkan oleh Allah sejak azali. Termaktub di dalam Lauh Mahfuz. Jauh sebelum kita lahir. Kita pula tak senang hati. Seseorang yang mendapat nikmat atau sebaliknya mendapat musibah dalam kehidupannya, sebenarnya telah diketahui oleh Allah. Ia akan berlaku. Selaku umat yang beragama, kita mesti reda dengan ketentuan tersebut. Sepatutnya reda, bukan protes. Jika mendapat nikmat, kita mesti bersyukur, dan jika ditimpa musibah, kita wajib bersabar. Itu dia mukmin. Sehingga kata Nabi, ajaban lil mu'min. Sungguh hebat orang yang beriman. Ketika sahabat bertanya, di mana hebatnya orang beriman, ya Rasulullah? Jawab Nabi, bila mereka mendapat nikmat, mereka bersyukur, dan bersyukur itu baik bagi mereka. Apabila mereka ditimpa musibah, mereka sabar. Sabar itu juga baik bagi mereka. Dan sifat itu tidak akan ada pada orang-orang kafir. Oleh itu, jika seseorang mendapat nikmat, maka ketentuan itu sudah ditakdirkan oleh Allah untuknya sejak azali. Itu sebabnya Ustaz galakkan sangat. Dalami makna iman pada takdir. Lebih-lebih lagi dalam buku Ustaz yang baru tentang akidah jilid 1 terdapat semacam revisi atau penambahan-penambahan khasnya tentang iman pada takdir. Bahwa takdir itu terbagi 5. Ada namanya takdir azali. Ada namanya takdir hauli. Ada namanya takdir amali. Ada namanya takdir yaumi. Sebagai tambahan pada edisi yang terbaru. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itulah sebabnya mengapa hasad. Itulah sebabnya mengapa hasad dapat merosakkan iman atau akidah seseorang. Karena seolah-olah dengan bersikap demikian, dia telah mempertikaikan dan tidak reda dengan kebijaksanaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin dan hadirat, kalau sudah dicipta oleh Allah dalam keadaan hidung yang pesek, seperti Ustaz, kulit yang tidak putih, tak usah kecewa. Ingat sajalah kisah antara Bilal dengan Abu Lahab. Abu Lahab itu handsome orangnya, kaya, dan punya kedudukan dalam masyarakat zaman itu. Malah lebih daripada itu, beliau adalah uncle-nya Rasul. Bilal orang Afrika, tak ada rupa, tidak ada harta, tidak ada kedudukan sebab latar belakangnya hamba abdi. Siapa di antara mereka berdua yang lebih mulia? Yang mulia di sisi Allah. Bilal. Bukan
orang yang handsome itu, Abu Lahab, harta banyak, punya istri, mendapat gelaran Ummu Jumail, wanita yang paling cantik, juga kaya. Ingat itu saja dah cukup dah. Sebab Allah bukan menilai pada rupa, juga bukan menilai pada harta, tapi yang Allah nilai itu hati, akidah, dan amal seseorang, takwa, buat suruhan jauhi larangan. Menurut Imam Al-Ghazali, ini dia. Menurut Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumuddin, hasad adalah dosa pertama yang terjadi di langit dan di bumi. Keengganan iblis sujud kepada Adam karena hasad itu di langit. Pembunuhan yang dilakukan oleh Qabil terhadap saudaranya Habil juga karena hasad dan dengki. Semua kita tahu sebabnya. Karena anak Siti Hawa, anak Adam, lahir semuanya twin, kembar. Laki-laki perempuan, laki-laki perempuan. Ditakdirkan oleh Allah, kembaran Qabil cantik, rupawan, jelita, yang bernama Iqlima. Iqlima namanya. Itu kembaran Qabil. Kembaran Habil pula tidak cantik. Namanya Labuda. Tapi syariat pada zaman itu, kawin adik-beradik boleh, tapi mesti silang. Jadi Qabil yang twinnya cantik, dia dapat yang tak cantik. Twin dengan Habil. Habil pula kembarannya tak cantik, dia dapat Iqlima yang cantik. Membuat Qabil cemburu, hasad, dengki, lalu dibunuhnya adiknya. Itu dosa pertama di atas muka bumi. Jadi kedua dosa tersebut, sama ada di langit atau di bumi, pendorongnya adalah hasad. Tidak menggambarkan betapa bahayanya sifat dengki, hasad. Orang yang hasad tidak akan bahagia dan senantiasa dirundung malang dan hidup dalam kecelakaan. Hidupnya senantiasa gelisah jika orang lain dapat nikmat. Orang lain dapat kereta baru, orang lain renovasi rumah sehingga cantik. Kita pula tetangganya tak senang hati. Tetangga yang dapat kemewahan tersebut hidup selesa, tidur pun tenang, nyenyak. Kita pula tetangga sebelahnya tak tidur-tidur, memikirkan macam mana dia boleh dapat harta sebanyak itu. Sampai makan tak sedap, tidur tak nyenyak, mandi pun tak basah. Lama-kelamaan, akhirnya badannya jadi kurus, kering, innalillah. Padan muka. Ini maksudnya. Orang yang hasad itu hidupnya tak akan bahagia. Orang dapat nikmat yang dia dengki. Orang dapat nikmat hidup selesa, tenang. Dia pula tak senang hati. Akhirnya makan diri. Bahasa kita, makan diri. Itu sebabnya bila ada orang yang berceramah dengan membawa dalil dan hujah
sehingga followernya semakin bertambah. Kita pula tak senang hati. Lalu kita create supaya orang tersebut jangan bertambah lagi followernya. Sebab dengan berbuat demikian, kita punya follower selama ini yang jadi ramai menjadi berkurang. Lebih-lebih lagi jika membentak anak muridnya, jangan tanya dalil, ikut saja. Seolah-olah ingin membentuk blind followers. Sampai bilalah sifat hasad akan memakan dirinya. Amalnya hancur, akidahnya rosak, dan tubuh badannya akan hancur. Na'udzubillah min dzalik. Orang yang hasad tidak akan bahagia dan senantiasa dirundung malang dan hidupnya dalam kecelakaan. Hidupnya senantiasa gelisah jika orang lain mendapat nikmat. Selanjutnya Imam Al-Ghazali berkata, cara mengobati hasad ada dua. Ilmu dan amal. Bila orang tersebut ada ilmu, insya-Allah akan hilang hasad dan dengkinya. Ditambah pula orang itu ada amal, insya-Allah akan hilang hasad. Ustaz, mohon pencerahan Pak Ustaz. Apa maksud kata-kata Imam Al-Ghazali? Sebab setahu kami, ketinggian ilmu seseorang bukan dapat menghalang hasad. Malah lebih hasad lagi. Sehingga ada orang yang mengatakan ringkasan dari PhD, short form, PhD, gelaran doktor. Short formnya, dia adalah ringkasan dari paling hasad dengki. Paling hasad, dengki. Nanya macam mana pula kata Imam Al-Ghazali. Bila ada ilmu, maka hasadnya akan hilang. Begitu juga amal. Berapa banyak orang-orang yang beramal, tapi banyak pula hasad dan dengki. Begini penjelasannya. Yang dimaksudkan dengan ilmu ialah, ini penjelasannya. Ini dalam buku asalnya 30 kunci kebahagiaan tak disebut ini. Cuma Ustaz Sulami dengan pandangan dari Imam Al-Ghazali untuk melengkapkan supaya kita faham. Sebab prinsip Ustaz dan para ulama tidak cukup kita hanya menyatakan bahaya sesuatu kalau kita tidak ikuti dengan cara merawatnya. Yes. Sebagaimana Ustaz pernah sebut, fitnah ada dua. Fitnah syahwat, penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu. Fitnah syahwat antara lain zina. Fitnah syahwat antara lain ingin kaya raya.
Fitnah syahwat antara lain ingin punya kedudukan. Syahwat, nafsu. Fitnah yang kedua, fitnah syubhat. Fitnah samar-samar. Penyebabnya adalah qillatul ilmi, cetek ilmu, dangkal ilmu pengetahuan. Itu penyebabnya. Fitnah syahwat penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu. Fitnah syubhat karena kekurangan ilmu. Timbul pertanyaan, macam mana Pak Ustaz cara untuk mengobatinya kedua-dua fitnah itu? Nah, fitnah pertama, fitnah syahwat. Obatnya, cara merawatnya adalah sabar. Sabar maknanya menahan diri. Ingin berzina, kita tahan, tak jadi berzina. Ingin rasuah, kita tahan, tak jadi rasuah. Ingin menduduki satu-satu kedudukan, kita boleh dapat dengan tabur duit, politik, uang. Kita tahan, tak mau. Terpilih, alhamdulillah. Tak terpilih, tak mengapa. Yes, itu namanya sabar. Obatnya sabar. Sedangkan fitnah syubhat, iaitu samar-samar disebabkan kekurangan ilmu. Cara merawatnya adalah yakin. Yakin. Dan sampai ke peringkat yakin impossible. Mustahil kalau tak tambah ilmu. Tak akan sampai ke peringkat yakin kalau kita tidak diberi dalil dan hujjah Quran dan Sunnah. Itu sebabnya bagus juga kalau Ustaz sebutkan di sini objektif, matlamat. Ustaz mengajar agama supaya follower yakin. Bukan ingin membentuk blind followers. Tapi follower yang benar-benar yakin. Macam mana cara untuk mendapat keyakinan? Bawa ayat Quran, bawa hadis Nabi. Sebelum ditanya lagi, dah sebut ini dalilnya, ini dalilnya. Yes, itu objektif yang betul dalam mendidik jamaah atau audience. Bukan memarahi orang tanya dalil. Nak buat contoh. Macam itulah hasad bahaya. Kata Imam Al-Ghazali, cara merawatnya atau mengobatinya, awak mesti ada ilmu dan amal. Timbul lagi pertanyaan, apa makna ilmu Pak Ustaz? Sebab berapa banyak orang berilmu juga masih dengki? Jawabnya, ini dia. Yang dimaksudkan dengan ilmu ialah ilmu pengetahuan seseorang tentang betapa rugi orang-orang yang dengki. Pengetahuannya dengan dengki rosak awak punya amalan. Dengan dengki rosak awak punya akidah. Dengan dengki awak punya amal saleh akan Allah bagi kepada orang yang awak dengki. Pengetahuan itu tu maksudnya bukan PhD. Bukan kelulusan cemerlang ketika universiti, bukan. Ilmu iaitu pengetahuan betapa bahayanya dengki. Boleh merosak akidah, boleh merosak amal saleh, boleh merosak tubuh badan kamu, zahir dan batin. Orang yang tidak faham bahaya itu, dia terus saja dengki. Karena apa? Karena ketiadaan ilmu.
Kalau kita katakan jahil bodoh, mungkin mereka marah. Kejahilan mereka dari sudut itu. Macam dengki itu tak ada apa-apa. Okey. Pada pagi ini kita tahu betapa bahayanya dengki. Oleh sebab itu, jangan teruskan sifat dengki tersebut. Sebab bila berterus-terusan sampai mati, kita akan jadi orang yang sangat rugi di alam barzakh, lebih-lebih lagi di alam akhirat. Lebih-lebih lagi ketika berhadapan dengan mahkamah ilahi. Akan dibongkar semua kedengkian kita. Sebaiknya segera taubat. Demikian juga amalan kebajikannya akan musnah. Akidahnya juga akan rosak jika dia terus-menerus dengki atau hasad kepada orang lain yang mendapat nikmat dari sisi Allah. Kita dah jelaskan tadi. Adapun yang dimaksudkan dengan amal pula. Mengapa boleh jadi rosak, Pak Ustaz? Yang dimaksudkan dengan amal pula ialah orang yang dengki. Mesti beramal. Bukan memperbanyak salat, puasa, zakat, haji, tahajud, witir, zakat, nafkah, infak, wakaf. Bukan itu maksud Imam Al-Ghazali. Maksud Imam Al-Ghazali, orang yang suka dengki itu, dia mesti ada amalan. Apa dia amalan? Bila orang dapat nikmat, dia segera ucap tahniah. Awak dapat anak baru. Awak dapat cucu baru. Tahniah. Awak naik pangkat. Tahniah, awak telah diangkat menjadi pengerusi itu, pengerusi ini. Walaupun ketika kita sebut itu, hati kita tak senang. Kita lawan kehendak hati yang dengki tersebut dengan ucapkan tahniah, syabas. Walaupun hati merintih. Itu yang dimaksudkan dengan amal. Tak dapat jumpa, telefon. Kalau telefon tak berjawab, SMS, Telegram. Banyak cara hari ini untuk mengucapkan tahniah kepada orang-orang yang kita dengki. Itu yang dimaksudkan dengan amal, kata Imam Al-Ghazali. Walaupun pedih. Dengan cara melawan kehendak hatinya yang terus ingin berdengki, insya-Allah akan sembuhlah penyakit dengki tersebut. Penyakit dengki tersebut akan sembuh. Ingat, ilmu dan amal. Ilmu tadi pengetahuan kita tentang bahayanya dengki. Amal pula ucap tahniah. Walaupun hati itu tidak senang. Kita tidak nafikan. Memang susah bersikap demikian. Orang yang kita dengki, kita pula ucap tahniah. Lagi-lagi kata Imam Al-Ghazali dalam kitabnya, berapa banyak obat yang pahit itu justru dapat memberi kesembuhan yang sempurna. Allahu Akbar. Ini kata-kata cantik dari Imam Al-Ghazali yang Ustaz ingat selalu. Berapa banyak obat yang pahit itu dapat menjadi penyebab kesembuhan yang sempurna. Atau macam kita ini. Zaman-zaman dulu lah.
tak sama dengan cara berfikir kanak-kanak yang masih muda. Betul tak baby apabila diberi obat yang agak pahit dia meronta-ronta tak mau? Betul tak? Apa sebab? Karena cara berfikirnya pendek. Orang tua macam kita ini cara berfikirnya panjang ke depan. Ada wawasan demi kesehatan badan. Walaupun obat yang diberi itu pahit, kita telan juga. Karena tahu faedahnya jamu, istilah orang dulu jamu. Bila makan badan awak sihat, orang tua-tua selamba saja minum madu. Bukan madu, jamu yang pahit. Karena apa? Dia tahu khasiat jamu. Membuat tubuh badannya akan sihat. Walaupun dia terpaksa berhadapan dengan kepahitan obat. Maka muncullah istilah berapa banyak obat yang pahit dapat mengakibatkan kesembuhan yang sempurna. Pahit memang, ucap tahniah, syabas kepada orang yang kita dengki. Memang pahit. Tapi begitulah kata Imam Al-Ghazali, cara untuk menghilangkan perasaan hasad dan dengki. Adapun betapa bahayanya sifat hasad dan dengki digambarkan oleh Allah dalam firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa min syarri hasidin idza hasad. Dan daripada kejahatan pendengki apabila dia dengki. Ustaz anjurkan sangat jemaah tolong baca kitab ini. Yaitu surah second last daripada juz 30. Surah apa itu? Al-Falaq. Tak usah kita baca, mengingat masa yang sangat terbatas, sebab kita akan jawab beberapa soalan. Surat Al-Falaq. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Katakan, hai Muhammad, aku berlindung kepada Tuhan Al-Falaq, Tuhan pagi. Min syarri ma khalaq, dari kejahatan makhluk yang jahat. Nah, kita mohon perlindungan kepada Allah yang telah mencipta adanya pagi. Al-Falaq maknanya pagi. Atau Tuhan yang menguasai waktu subuh. Pagi. Daripada apa kita minta agar dilindungi oleh Allah? Rabbil Falaq, yang telah mencipta waktu subuh. Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan makhluk yang jahat. Makhluk kasar ke makhluk halus ke? Binatang berbisa ke? Binatang buas ke? Sihir ke? Jin ke? Itu semuanya makhluk yang jahat. Nah, kemudian disebut secara khusus, wa min syarri ghasiqin idza waqab, dan dari kejahatan malam apabila gelap gulita. Mengapa setelah menyebut makhluk yang jahat kita sebut malam? Sebab kejahatan malam dia lebih berbanding siang.
Pelacuran biasanya berlaku pada waktu malam. Biasanya. Laki-laki wanita khalwat biasanya pada waktu malam. Kalau berjalan siang-siang, laki-laki wanita yang bukan mahram agak segan karena orang ramai untuk berpegangan tangan atau berpelukan. Tapi malam mereka akan buat sebab tidak ada. Nah, daripada kejahatan malam pula. Wa min syarrin nafathati fil 'uqad. Daripada kejahatan tukang-tukang sihir apabila mereka menyihir, maknanya dari segala bentuk kejahatan pada waktu malam yang paling jahat adalah kejahatan sihir. Itu sebabnya sihir sama akar katanya dengan sahur. Kita tak pernah sahur pada waktu siang. Sahur adalah timing sepertiga akhir malam, masih lagi malam. Dari kejahatan-kejahatan malam itu yang paling berbahaya adalah kejahatan tukang-tukang sihir. Nah, mengapa terakhir sekali setelah kejahatan sihir itu lalu disebut wa min syarri hasidin idza hasad, dan kejahatan orang yang dengki apabila dia dengki. Maknanya bila sihir itu motifnya karena dengki kita kepada seseorang, itu yang paling berbahaya. Itu yang paling berbahaya. Kata ulama tafsir, dia sebut terakhir sekali menunjukkan dialah kejahatan yang paling jahat. Begitu kata ulama tafsir. Bapak-bapak dan ibu-ibu, mudah-mudahan dengan pengetahuan yang Ustaz sampaikan pada pagi ini, semoga ada manfaatnya, membuat kita sekarang ada ilmu tentang betapa bahayanya sifat hasad dan dengki. Dia boleh merosakkan segala-galanya. Kita akan kehilangan bahagia di dunia, kita akan kehilangan bahagia di alam kubur, kita juga akan kehilangan bahagia lebih-lebih lagi di akhirat nanti. Berikut ini kita akan sambung dengan menjawab beberapa soalan yang tertangguh. Ustaz akan jawab semampu yang boleh, sebab nampaknya sampai ada 7 soalan. Ustaz akan jawab secara ringkas saja. Mudah-mudahan kesemuanya dapat Ustaz jawab, insya-Allah. Pertama sekali, apa hukum Pak Ustaz menghitamkan rambut? Menghitamkan janggut. Hadirin dan hadirat, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah melarang menghitamkan rambut yang sudah uban, kecuali atas satu sebab saja. Bila orang tersebut akan ikut peperangan, supaya oleh musuh jangan nampak mereka itu sudah lemah karena sudah tua, Nabi kata boleh dihitamkan. Mungkin ada yang tanya, bukankah itu suatu penipuan Pak Ustaz? Coba dengar jawaban Nabi. Al-harbu khid'ah. Peperangan itu adalah tipu muslihat. Tak mengapa? Kata Nabi boleh. Supaya menampakkan semua tentera Islam itu gagah perkasa, muda-muda belaka. Ini antara lain rahasianya. Mengapa ketika sa'i, bahagian-bahagian tertentu kita disuruh macam berlari-lari anak, jogging. Karena bahagian itulah pada zaman dahulu
orang-orang kafir melihat, oh, umat Islam gagah perkasa. Okey. Adapun warna yang paling disukai oleh Rasul adalah warna inai. Nabi suruh supaya mewarnakan rambut kita dengan inai. Sangat bagus. Okey, soalan yang kedua. Ustaz, saya kadang-kadang tidak ikut, tak dapat ikuti online karena kesibukan tertentu, antara lain meeting. Pertanyaan saya, apakah saya mendapat ganjaran yang sama, Pak Ustaz, bila saya kemudian dengar dari YouTube, rakaman, recording, Ustaz punya pandangan sama. Ustaz punya pandangan sama ganjarannya. Sama ada secara online, tapi bila ada hal yang mustahak, kita terpaksa pergi ke tempat lain, namun hati kita rasa berat tidak dapat ikut online, tapi kita boleh cover dan insya-Allah ganjarannya sama. Ganjarannya sama. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang ketiga, apakah kelebihan bulan Rajab, Pak Ustaz? Betulkah ada doa-doa khusus, salat khusus, puasa khusus pada bulan Rajab? Jawab ringkasnya, tidak ada doa khas. Tidak ada salat khas bulan Rajab. Tidak ada yang namanya puasa khas dalam bulan Rajab. Tidak ada. Rajab tak ubahnya bagaikan bulan-bulan biasa. Termasuk doa. Tapi kan ada doa, Pak Ustaz. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah hidup kami di dalam bulan Rajab dan Sya'ban mendatang. Dan panjangkanlah usia kami sehingga dapat menemui bulan Ramadan yang akan datang. Boleh, tak salah. Tapi derajat hadis itu dhaif. Lemah. Tidak pasti ia datang dari Nabi. Cuma kata para ulama, berdoa seperti itu tak salah. Yang salah itu mengatakan dia confirm itu doa datang dari Nabi. Bukan. Derajatnya dhaif. Dan hadis dhaif untuk fadilat amalan dibolehkan. Yang mustahak jangankan kata dia atau doa itu datang dari Nabi. Di sini pentingnya kita punya ilmu pengetahuan. Yang keempat, betulkah Pak Ustaz? Serangga dan semut jangan dibunuh. Binatang-binatang kecil jangan dibunuh. Mohon pencerahan Pak Ustaz. Bagaimana jika semut itu memasuki makanan kita, mengerumuni kita punya bros gigi, masuk dalam nasi lauk pauk kita? Hadirin dan hadirat, jika sesuatu itu dapat merosak, kita dibolehkan berusaha untuk menjauhkan mereka. Walaupun dengan tidak cara membunuh, jauhkan mereka. Semua kita tahu, ada petua-petua. Letakkan berdekatan dengan makanan kita itu sesuatu yang mengakibatkan serangga tersebut tidak mau dekat. Ada alat tersebut. Seperti umpamanya kita pasang kelambu
Seperti umpamanya kita gunakan spray tempat-tempat tertentu sehingga binatang-binatang kecil itu tidak mendekati tempat tersebut. Kita pasang ini dan itu, Ustaz tidak nafikan. Ada binatang-binatang yang nyata-nyata memang berbahaya, seperti lalat, boleh dibunuh. Seperti nyamuk, boleh dibunuh. Kalau segala sesuatu itu boleh membahayakan, sehingga kita terpaksa bunuh, itu tidak jadi salah. Kalau itu sudah menjadi keperluan. Tapi hukum asalnya, kalau boleh, jangan dibunuh. Apalagi dibunuh dengan api. Nabi sangat melarang. Jangan kamu membunuh makhluk dengan api. Sebab itu adalah hak Allah Subhanahu wa ta'ala saja yang menyiksa manusia dalam api neraka. Jadi hak itu jangan kita ambil. Itu hak Allah. Hatta kita ingin ambil madu. Betul, kita gunakan api, tapi dari jarak jauh, bukan untuk membunuhnya. Tetapi agar lebah-lebah tersebut lari dari sarangnya untuk kita ambil madunya. Bukan tujuannya untuk membunuh. Baik. Pak Ustaz, betulkah ada pandangan yang mengatakan apabila kita menghafal Al-Quran, kemudian ternyata hafalan tersebut hilang atau terlupa, nanti di akhirat kita akan diazab oleh Allah dalam keadaan tangan kita kudung. Begitu ini ditanya oleh seorang ibu ketika dalam perjalanan anaknya menangis dalam kereta. Anaknya masuk ke dalam sekolah tahfizul Quran, menghafal Quran. Begitu ditanya, mengapa kau menangis? Nah, si anak menjawab, saya lupa ayat Quran yang saya sudah hafal. Lalu mengapa kamu menangis? Guru cakap, bila kita lupa ayat yang kita sudah hafal, atau kita salah tafsirkan Quran, tersalah, ayat Quran yang kita hafal terlupa, kita nanti di akhirat, tangan kita akan kudung, akan disiksa oleh Allah. Adik takut, Mak. Adik takut. Tangan kudung. Timbul pertanyaan dari si ibu. Pak Ustaz, betulkah ada ancaman seperti itu bagi orang yang terlupa beberapa ayat Quran yang dia sudah hafal? Ustaz enggak jawab. Tak pernah ada dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat ya, hukuman ke atas sesuatu itu dia termasuk perkara ghaib. Begitu juga tentang fadilat sesuatu atau hukuman siksaan sesuatu di akhirat, lagi-lagi menyangkut perkara ghaib. Perkara ghaib mesti disokong dengan dalil dan hujah, sama ada Quran, kalamullah, atau hadis Nabi yang sahih. Minta maaf, setahu Ustaz yang telah belajar puluhan tahun secara formal, berdakwah pula, membaca kitab, tak pernah jumpa ada hadis ancaman seperti itu. Ustaz bimbang. Ustaz bimbang kalau guru-guru tahfiz itu hanya hendak memberi rasa takut kepada anak-anak. Jangan lupa, jangan lupa. Padahal lupa itu sesuatu yang sudah menjadi naluri setiap manusia.
Jangan kita ugut, ancam, karena inginkan anak kita hafal dengan ancaman-ancaman seperti itu. Tak wajar. Jangan bimbang. Itu semua tidak ada. Allah Maha mengetahui. Allah Maha mengetahui. Bukan kita tak mau menghafal Quran, tapi daya ingatan seseorang itu tak sama antara satu dengan lain. Baik. Pertanyaan terakhir. Pak Ustaz, apa hukum jika duit kutipan dari orang ramai untuk surau atau masjid disimpan saja di dalam fixed deposit oleh AJK? Bukankah duit itu sepatutnya digunakan untuk infak dan kegunaan ke jalan agama? Betul tak Ustaz? Ya. Kalau sekedar ada kelebihan lalu dimasukkan dalam fixed deposit, simpan. Karena duit sangat banyak, tak salah. Tetapi ada orang yang memerlukan, lebih-lebih lagi pada zaman ekonomi yang merudum akibat COVID-19. Berapa banyak surau-surau yang telah membuat satu almari khas makanan untuk membantu orang-orang susah di kawasan atau daerah tertentu, taman tertentu. Berasnya, gulanya, sardinnya, dan lain-lain. Penuh. Satu almari dan orang yang berhajat ambil. Untuk apa disimpan? Kecuali simpan itu kalau duit dah terlalu banyak. Tapi mesti disalurkan kepada pihak yang memerlukan. Kalau perlu, percantikkan masjid. Kapetnya kalau ada kelebihan. Amplifiernya. Kipas anginnya. Semakin supaya jemaah semakin selesa beribadah. Jangan disimpan. Kecuali duit terlalu banyak, bimbang disimpan di rumah, lalu kita masuk, itu pengecualian. Tapi jangan sampai duit dari orang ramai itu tidak disalurkan. Kasihan amal jariah seseorang jadi terhenti. Bapak-bapak dan ibu-ibu, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah. Sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami. Dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, perbaikilah agama kami sebab ialah yang akan mengatur segala urusan kami. Ya Allah, perbaikilah dunia kami sebab padanya kami menjalani kehidupan. Ya Allah, perbaikilah akhirat kami sebab kepadanya semua kami akan menuju. Ya Allah, jadikanlah sisa-sisa hidup kami ini sebagai tanda pertambahan amal-amal saleh kami. Dan jadikanlah kematian kami kelak sebagai tanda berakhirnya dosa-dosa kami. Kami mengakui, ya Allah, kami telah banyak melakukan dosa, sama ada dosa kecil atau dosa besar. Kami mohon ampunan-Mu, ya Allah.
Kami mohon ampunan-Mu ya Allah, kiranya Engkau ampunkanlah dosa-dosa kami. Sebab kami yakin tidak ada yang dapat mengampuni dosa kecuali hanya Engkau. Istighfar bagi kami sangat istimewa. Sebab Nabi-Mu sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, hanya dua cara untuk menghindarkan malapetaka. Hanya dua cara saja untuk terhindar daripada musibah. Yang pertama, kata Nabi, dengan kehadiranku, dengan adanya aku, dengan masih hidupnya aku. Dan cara yang kedua, yaitu istighfar. Istighfar maknanya minta ampun. Oleh sebab itu, karena kami sudah tidak jumpa lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dengan keberadaannya atau masih hidupnya baginda terhalang kami ditimpa musibah. Sekarang baginda telah wafat, ya Rasulullah. Tidak ada cara lain untuk menghindarkan musibah kecuali hanya tinggal satu, yaitu banyak-banyak beristighfar. Astaghfirullahalazim. Nastaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu wa natubu ilaik. Oleh sebab itu berilah kami dorongan ya Allah untuk senantiasa beristighfar kepadamu, mohon ampun kepadamu. Sebab itu adalah cara yang paling tepat agar terhindar dari malapetaka. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami telah didedahkan pada pagi ini tentang bahaya hasad dan dengki. Ia bukan hanya dapat menghancurkan amal saleh kami, tapi juga dapat memusnahkan atau membinasakan akidah kami, iman kami. Malah lebih dari itu, tubuh badan kami, zahir batin akan rosak. Hidup kami tidak akan bahagia di dunia, alam barzakh dan alam akhirat. Oleh sebab itu berilah kami kekuatan, ilmu pengetahuan tentang betapa bahayanya sifat hasad dan dengki, dan berilah kami kekuatan untuk memberi ucap tahniah pada siapa saja orang-orang yang pernah kami dengki, walaupun itu tidak disenangi oleh jiwa kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.